Er þið Arna Gunnars og Jóhannes Karl? Tveir af þremur orðaði við Já, Jói Kalli staðfestu þannig bara, hann væri á leiðinni viðtal á, já, Hinn er búinn að fara í viðtal, sko Já Og hérna En hvað segir, Jói Kalli eða Arna Gunnars? Ég var að Og segja hann sænski í aðstofa þjálfurum Það er krummas að, hérna, hjá mér Um þetta mál Já, hvað með það? Hún er svo að, hérna Að Arnar Gunnarsson Það sé eitthvað eru að pælinga frá Hammarby Já, hann var með tvö liði í Svíþjóð Já, að það sé Hammarby Og það er náttúrulega mun stærra félag heldur en Norrköping Norrköping, já. En svo var ekki líka eitthvað að hann vildi fá það inn í hérna að það fengi teimi sitt úr víkinni með ef hann ráðinn að hann myndi teimi koma með honum Það er svona ýmsa pælingar í því sko Ég meira, hvað gera víkingandi þá ef að það bara það allt verður, ef allt þjálfarateimi bara fer á sama tíma? Það verður ekki. Ég er líka neitt að spenntur, þetta er mjög skemmtilegu punktur og... sem hún komið að því að nú Óskar að taka formulega við hérna Haugasund. Er einhver íslenski þjálfara sem að muni fylgja honum? Er hann búin að gefa út að starfsliði verður ennþá svo sama eða ætlar hann að endurnýja það eitthvað með Íslendingu og jafnvel eða erum við að horfa í einhverja Íslendinga byltingu í... Erum við að sjá fleiri þjálfara, heldur en bara þá, úst, mögulega... Ég meni aðstofuþjálfara... Já, aðstofuþjálfara, stiftaþjálfara, næringafræðinga... Þetta góð pæling, við erum að fara í þetta. Úst, erum við að fara að horfa í það að séu fleiri pæling. Að fara erlendis, heldur en bara þjálfarandi sem slíkir, eins og með Arna Gunnlaugs. En þú veist, ef Arna Gunnlaugs hefur á tveimur liðum að velja... Hann vinur hann Hammarby. Já, öllu líkjöndum, og ég meina Jói Kalli gæti alveg hentað Norrköping örglega vel, þú veist, það verið gaman að eiga bara þrjá þjálfara út. En hvað heldur að Jói Kalli muni enda sem þjálfari aðalþjálfara Norrköping lengi? Ég sko... Þú varst nú ekki hrifin á Röpaskar? Nei, málið var sko, ég var ekki hrifin á fótbolta sem að spila. Ég er að segja það. En það bara spurning hver kröfunni á Norrköping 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 það eitthvað það líka og allt sem fylgir því en hérna veitu hvað við að tala en ef að þú veist þessi hugmyndafræðin sem sparkar langt og allt þetta og vera svolítið direkt hún getur alveg gengið upp hjá ákveðnu liðum og sem réttu leikmenn allt í þetta þar sem hann hann Skaga og mista náttúrulega Tryggvara frá sér þetta seinna tíma og hann hafði ekki lengur sama power fram á við til þess að bomba þessu fram, hann kannski hafði ekkert annað plan, en ég veit ekki, ég var bara gaman að sjá það báða að fá þetta tækjara, þetta bara mjög góð viðurkenning fyrir íslenska þjálfara. Og þetta setur íslenska þjálfara upp á tætnar, þeir vita að það er verið að fylgjast með okkur, bara gerum vel hérna, vinnum, starfið okkur vel, við höfum verið að sjá íslenska þjálfara fara í úlingaliðina úti sem styrta þjálfarar og annað og vera að gera flottu hluti á Norrlöndunum og Freyr náttúrulega í Danmörku en þú veist það virðist að opnast meira þessu gluggi fyrir Íslendinga að fara út á Norrlöndin á þjálfa sem við erum að vekja athygli heldur betur það er næsta víst já ég bara eins og ég segi ég er svona fyrir íslensku bestu deildina þá vona ég bara Arna Gunnlaugs að fara og taki teimi með sér bara að ég hafi alveg fullkomlega reiskilin en á móti þá er það er líka engin smá stjóri ég vona ekki ég vona hans vegna aðstoðþjálfari og kannski svona 3-4 bestu leikmenn aðstoðþjálfari sænska landsliðsins er líka orðað við stöðuna þannig að þetta er nú ekki þetta er svona tvíbent hjá mér ég vona að Arnar fái topplið af því að ég held mikið upp á hann en þú vilt ekki missa hann á deildinni ég vil ekki missa hann á deildinni en ég sko maður getur ekki valið bæði þá var ég Hammarby líklega mjög góð klúbbur já ég vildi bara óska þess að hann fengi svona lið og stærðagrað á við Hammarby eða eitthvað slíkt sko því að hann er svo ógeðslega fær þjálfari það sem alltaf Arna Gunnlaugsson hefur alltaf líka með þessi er fótboltaferill en það sem leikmaður þú veist, það er ekki eins og hann sé að koma hann inn og fólk getur googlað hann og sér hvað hann gerði og hvað hann spilaði og heita þetta skilja, það er einhvern veginn hann hefur það líka með sér en fyrir alltaf hina sem hafa ekki fótboltaferill með sér þá höfum við Freyri Alexandersson sem hafði enga ferill en hefur búin að sem leikmaður, hann átti enga feril sem leikmaður þannig að þú veist bara fyrir hina bara... sem að er að hlusta og er ekki með langa feril sem þjálfara því að ég er líka breik sko, gerði bara vel Já, en hann náttúrulega kom sér á svolítið korti með bara árangri þú veist, með landslið, landsliðan okkar báðum og leikni líka og leikni náttúrulega og allt það þannig að þú veist, hann er búin að, við getum orðað þannig hann er búin að, varð búin að þurfa að vera að þjálfa mun lengur, þú veist, heldur en Arnar til þess Þetta var brot úr þættinum Mín skoðun með Valtý Birni.
Til að heyra þáttinn í heilsinni ásamt öllu öðru efni á Broadcast þarf að kaupa áskrift inn á broadcast.is.